Bilgenimiz kibi, qışta saçlarımıznıñ alı deñişe, olar quru olıp, qırğın, tüssüz olalar, em de acımını coyalar. Kerçekten sağlam olğan saçlar bile qışnı zornen keçire ekenler. Qışta bizim saçlarımız güzel olsun dep, olarnı yahşı baqmaq zarurdır. Şunıñ içün saçlarnı eyiliştirmek içün olarnı çeşit yağlarnen, maskalarnen teminlemek kerek olur. Çünki suvuq vaqıtları saçlarımızğa hususiy baquv pek zarurdır. Начинается отопительный сезон, влажность испаряется. Так же, как и летом, нам нужно ухаживать за своим волосом. Что мы для этого делаем? Конечно же, бальзам, конечно же, шампуни специально подобраны в отопительный сезон и не только в отопительный сезон. Летом тоже желательно термозащита, то есть чтобы волосы у нас не электролизовали, чтобы у них было питание. У нас волосы как? У нас волос состоит из чешуек. То есть, знаете, как черепица. Когда правильная черепица, ну, как, как она правильная? Черепица состоит из э, вот таких вот, грубо говоря, чешуек. А с волосом абсолютно то же самое. Если хоть одна какая-то черепичка ушла в сторону, а, волос не будет блестеть, он будет пористый, он будет ломаться. То есть девушка не сможет отрастить какую-то длину волос, да, Bütün qış devamında saç baquvınıñ zarurlığı bir sıra sebepler ile bağlıdır. Birinci ve eñ esas sebep, bu tıştaki ve evdeki ava araretiniñ farqlığıdır. Şu farqlıq saçımıznıñ alını pek zayıflaştıra. Em de baş kiyimini kiymek unutmañız, çünki bu garderob elementi sağlığımıznı ve ebette saçlarımıznı suvuqtan qorçalay bile. Faqat baş kiyimleri de saçlarımızğa zarar ketire bile. Şunıñ içün ekspertler tek tabiiy malzemelerden yapılğan baş kiyimlerni taqmaq tevsiye eteler. Em de qışta saçlarımız ve tenimiz vitaminlernen azcaraq teminlengenlerini iç unutmañız. Böyleliknen çeşit türlü vitaminlerge bay olğan sebze-meyvalarnı aşap, faydalı yağlarnen ve maskalarnen öz saçlarıñıznı teminleñiz.